Tide na di 12th de ɔf July 2023. Na tide Palimɛnt du dɛn indɔkshɔn, dɛn oriɛnteshɔn, dɛn rɛjistreshɔn fɔ ɔl di mɛmba dɛn we di PR sistɛm se di pipul ɔf Sierra Leone dɔn ilɛkt. Tide, di 12. Tumara na di de we di mɛmba dɛn go go na Palimɛnt, tek dɛn oth, sidɔm, chuz palimɛnterian. Wɛl, if yu gɛt fɔ chuz, dat min se yu go gɛt ɔpshɔn dɛn. Bɔt i luk lɛk se tumara nɔ gɛt fɔ gɛt ɔpshɔn. Dɛn we bin de de, na in de kam bak. Yɛs. Dɛn we bin de de. I se i nɔ bin dɔn yet. Di man insɛf sɛf, ɔda, ɔda. Ɛn wetin? And the ayes have it. I de kam fɔ 2 mɔ ia. Mɔ nɔ de fɔ tɔk bɔt dat. Aw i apin, aw i nɔ apin, aw dɛn disayd, aw dɛn nɔ disayd. Bɔt yu go kam yɛri se Honourable Dr. Abbas Chernor Bundu de kam bak as the Speaker of the House, ɛn Honourable Sidi Tunis of ECOWAS Parliament, i se i dɔn kam bak. A nɔ no if in tenure dɔn dɔn, bɔt insɛf bin gɛt yay fɔ bi di Speaker of the 6th Parliament. Yɛs, i gɛt yay fɔ bi, i de wach am, i de wach. I se, "Bo, a dɔn bi Spika na ECOWAS. So what do you think? Na mi na di mos siniɔ man we fɔ jɔs klinch dis tin, nak am kpay." So we di SLPP si se Honourable Tunis, i luk de wach da ples de, na dɛn, una kam, una kam luk am mit ɔp. Una kam. Dis na wi gɛt yay naw. So na wi de na di os. Lɛ wi jɔs disayd se, yu no, di pa bin gɛt sɔm unfinished business pan di 5th Palimɛnt. So i de kam nak bak 2 ia. Pan dis wan. Way? Aw? Yu de aks? Nɔ wɔri. I nɔ dɔn yet. I de kam fɔ in 2 ia mɔ. About an hour or 2 hours ago, di US Embassy na Salon twit. Brɔda, sista, na one of the hottest Salon issue being discussed right now na Twitter. Di US Embassy, we mostly di twit we de kɔmɔt yanda na frɔm di ambasadɔ, Ambassador Reimer. I se in de urge APC nɔ fɔ bɔykɔt gɔvmɛnt. Yɛs, na so i se. US Embassy Salon, di ambasadɔ na Salon. Di American ambassador na Salon se in de urge di APC nɔ fɔ bɔykɔt gɔvmɛnt. Yɛs. Way? I se because a vibrant democracy need a strong opposition. Yɛs. A vibrant democracy need a strong opposition. So, in de urge di APC nɔ fɔ boycott gɔvmɛnt. I se nɔto dan de nɔmɔ. I se di wan dɛn we vot fɔ APC nid fɔ mek dɛn yɛri dɛn vɔys. Dat na di rizin we mek dɛn vot fɔ APC. Dɛn chuz APC, ivin do ECSL se APC de on the minority, bɔt dɛnsɛf yon vɔys fɔ be heard. So bikɔs ɔf dat, in de urge APC nɔ fɔ boycott gɔvmɛnt. Brɔda, sista, e, wetin na di comment section? Luk am pak. Ɛn? Sɔmbɔdi aks se, wet o, yu se a strong opposition? Wɛl, dɛn nɔ bin ebul manej am o pan di las 5 years. Wetin mek yu tink se dɛn go ebul manej am rayt naw? Ɛn? Ɔrayt. Udat egen? Sɔmbɔdi kam rayt se, APC, na wi de tɔk. I se di APC nɔ go sɛtul fɔ anything short of legitimate leadership. I se di June 24 ilɛkshɔn na broad daylight robbery bay di wan dɛn we tink se dɛn pawaful. I se na either dɛn rerun am ɔ wi nɔ go patisipet. Lɛ di vɔys ɔf di pipul, lɛ dɛn rɛspɛkt am fɔs. Bɔt we a chɛk dis pɔsin, wɛl, mebi na mɛmba ɔ sympathizer. Nothing more than that. Nɔto stakeholder o, na APC. Lɛ wi luk fɔ wan ɔ tu mɔ. I se wet o, US Embassy, yu se a vibrant democracy nid wetin? A strong opposition. I se in 5 years, dɛn nɔ yɛri wi vɔys. Will they hear our voice? We wi tink se rayt naw dɛn illegitimate? Pɔsin de aks. A de tɔk se vɔys dɛn go yɛri. Yu nɔ no se dis na dictatorship, na in de na ya? Sɔmbɔdi se, "But my friend, it's too late." I se, wet, yu de kam se lɛ dɛn nɔ boycott. Wetin apin wit di principle of free and fair election ɛn di human rights issues dɛn we surround di ilɛkshɔn? Wi no Amɛrika fɔ bi wan big, big pillar or beacon of hope, democracy, ɛn Amɛrika na a protector of fundamental principles. Nɔto fɔ sɔpɔt dis kayn bad tin ya we una de kam tɛl wi fɔ sɔpɔt. Ɛn? Ɔrayt. Udat egen? Good advice. I bɛtɛ we una kam wit di advays let dan una nɔ ɛva du am sɛf. I se, bɔt sins yu de tɔk dis naw, Nɔ fɔgɛt tu fɔ congratulate di prɛsidɛnt as well. Udat igen? Dis se bo, Mr. Ambassador, de mi a de beg yu lɛ yu lɛf fɔ provoke Salon pipul dɛn. If yu tink se wi gladi wit wetin de go ɔn rayt naw na wi kɔntri, fɔ mek yu kam wit dis kayn stetmɛnt, i mek mi we de rayt so sɛf a vɛks. Ɔrayt. Una ɔl we de rayt, rayt, wi Amɛrika, wi de pan wach una. Una wet nɔmɔ. A nɔ no se wi de wach soshal midia, ɛ? Ey, dɛn a go ple DV. Wi de wach una. Una kam insay tu. I de na do. Lɛ wi de go nɔmɔ. I se na naw i wan tɔk. Ivin bifo di ilɛkshɔn, una bin de si, una bin de yɛri aw ɔltin bin de apin. Usay dɛn de tɔk se sɛf dɛn nɔ go ɛva an ova pawa? Una nɔ du natin. Us kayn ipokrit biznɛs dis naw? Ɔrayt. Sɔmbɔdi se, wɛl, a tink se faynali sɔmbɔdi dɔn tek stand naw for once in Salon. De pul int pan di ambassador. Ɔrayt. Ɛniwe, di US Embassy, sins wi de pan de rayt naw, dɛnsɛf nɔ bin lɛf o. Dɛn bin de na di nyuz bak fɔ se, o, bikɔs Ambassador Reimer put an pan Salon pɔlitiks, dɛn dɔn rikɔl am. A nɔ no if yu bin si da wan de. Man dɛn de we bin de rɔn wit dat. Se, aha, di ambassador, in tin na pɔlitiks i wan kam put an pan. We Amɛrika sɛn am fɔ kam du wetin i fɔ du, i lɛf am na pɔlitiks. Wɛl, naw Amɛrika dɔn kɔl am bak. Lɛ i go. So di ɛmbasi bin gɛt fɔ klarifay se, bo duya, wi de beg. Una nɔ miks wi usay una de. Nɔto so dɛn put am o, bɔt na so dɛn min fɔ put am. Yɛ. A se nɔto so dɛn put am, bɔt na so dɛn min fɔ put am. Yɛ? Pipul dɛn de go ɛn rayt se di ambassador, dɛn dɔn transfa am bikɔs i kam miks pan pɔlitiks. Jifanji Jamfa dɔn bay di biznɛs. So di US Embassy se in tɛm dɔn dɔn na Salon. Yɛ? Di ambassador in tɛm na Salon dɔn dɔn. Bɔt di pɔsin we fɔ kam riples am, i gɛt fɔ go tru di procedure. Tru di procedure. So di pɔsin naw, i de tru di procedure. Dɛn bifo di stet go gɛt fɔ mek i kam Salon. Yu de yɛri, ɛn? Bifo di stet go mek i kam Salon naw fɔ kam wok, na di tɛm naw di ambassador go an ova. Bɔt na in tɛm dɔn. Nɔto se na Salon pɔlitiks mek dɛn pul am de. Na so Amɛrika ɛmbasi want yu fɔ no. Fɔ se yu de go ɛn rɔn se di ambassador, dɛn dɔn go le in kɔmplen, so dɛn dɔn witdrɔ. A jɔs se lɛ yu no. So lɛ wi kam naw to tide, di 12th de the day before D-Day. Yɛs. D-Day na di 13th of July, we di sixth Parliament of the Second Republic go gɛt fɔ sidɔm. Di palimɛnterians dɛn go tek di oath. Frɔm de, dɛn go chuz di spika. Wɔd bin de go arawnd se Mohamed Bangura se in go go. Ol mi kech fɔ luk fɔ da wan de tide. Nɔto nɔbɔdi a bin de luk fɔ pas ɔ Bangu. Ɛni kɔna we a go, ɔ Bangu nɔ de ya? Dɛn se nɔ. Ɔ Bangu nɔ de oba ya? Dɛn se nɔ. Mi a luk fɔ ɔ Bangu te a nɔ si ɔ Bangu. Wɛl, mebi ɔ Bangu go se i nɔ nid indɔkshɔn. I nɔ nid natin bikɔs in bin de de bifo. So way i fɔ go de tide? Tide na lɛk dɛn frɛsha dɛn. Yu no, yu si bɔku frɛsha. Bɔku, ɛn dis palimɛnt, dɛn gɛt sɔm yɔŋ yɔŋ pipul dɛn o. Dɛn gɛt sɔm yɔŋ yɔŋ pipul dɛn na dis palimɛnt. Yɛs. Di SLPP, for one reason, this time around, kam wit bɔku palimɛnterian dɛn we bin dɔn de de bifo. We trade, nɔto so i de bi. Trade di pipul dɛn. Wɛl, i luk lɛk se na di rizin dis we mek dɛn kam wit dis PR sistɛm we na pɔlitikal pati de vot fɔ. Bikɔs trade, we di pipul dɛn want fɔ tich palimɛnterian lɛsin, na fɔ jɔs tɛl am se una lɛf am. I nɔ go de bak. Dɛn nɔ de te wit dɛnsɛf. Dis, una lɛf am. Una lɛf am, lɛ i du ɔl wetin i wan du. We wi de tɔk to am, na so i de mek, i nɔ de go de bak. Ɛn trɔst mi, i nɔ de go de bak. I nɔ go de bak. So na in di pɔlitikal pati dɛn sidɔm. Di palimɛnterian dɛn, na dɛn sidɔm so. Dɛn se, nɔ, da PR sistɛm, una lɛ wi yuz am o. So mi, Triple A, fil to se na in mek bɔku pan dɛn kam bak. When the people choose, they are not coming back. Bɔt we na dɛn de chuz naw, bo, dɛn de bring dɛnsɛf bak. Frɛshas dɛn de de, yɛs. They're there. Wi si dɛn tide. Dɛn de de, di frɛsha dɛn. So they were more excited. Yu no, lɛk we yu sit fɔ sɛkɔndari skul, yu dɔn em di skul. Dɛn i bi se yu pul di mak. Da fɔs de, na una fɔs de, yu nɔ ebul slip sɛf fɔs. Bikɔs sɔmbɔdi kam kach mi se in de wit wan frɛsha na os. Se mi man, yu nɔ go biliv. I nɔ slip ɔl nɛt. I jɔs de tɔk nɔmɔ. Na in gɛt fɔ go tɔk na palimɛnt. Se na in a tɛl am se, bra, tide una nɔ gɛt fɔ tɔk o. I se i nɔ rɛdi fɔ dibet. A rimaynd am se, bra, udat yu wan dibet wit? Dibet, yu de gɛt fɔ, yu de gɛt agens. Aha. Se na so i tɛl am. I jɔs tɛl am se, i se bikɔs yu tɔk se dibet, in a debate, yu de gɛt fɔ, yu de gɛt agens. Yu de gɛt di ɔpozit say. Na yu nɔ se agens. Ivin if yu de in favour, dɛn gɛt fɔ kriet an opposing side. So jɔs chil. Ɔl dɛn grama dɛn we yu de tray fɔ wetin sɛf so, jɔs swɛla am. Bɔt dɛn se di frɛsha nɔ slip. Tide a bin si am. Na so i yange yange so. Dɔn go na di os, House of Parliament. Wɛlkɔm o. Emily lɛf. Wɛlkɔm. A si ɔl dɛn yɔŋ yɔŋ, byutiful, wi mama dɛn, wi sista dɛn. A si wan na so i pakejin. A op se di palimɛnterian dɛn go ebul fɔ fokɔs o. Bikɔs dɛn yɔŋ blɔd dɛn we dɔn kam so na palimɛnt, lɛ man nɔ go de diskɔs, fɔgɛt tin sɛf. I'm just saying. Bɔt yu no se Makosa gɛt yɔŋ fayn, i kin mek tin go bifo kwik. I kin mek tin go bifo kwik. APC, if una sabi nɔmɔ, una nɔ sabi du tins. Una jɔs fɛn dɛn fayn yɔŋ yɔŋ wan dɛn, una dɔn lik dɛn ɔl. Yɛs, di fayn wan dɛn. O brɔda, dɛn kin lɛk so. Na dɛn nɔmɔ una fɔ jɔs sɛn insay. Lɛ una si aw di dibet fɔ de apin lɛkɛ dat. Bay si nɔmɔ. Ɔda nɔ fɔ de gɛt chans fɔ se ɔda sɛf. Nɔ fɔ de gɛt chans fɔ se ɔda. Ɔda de go usay? Ɔlman de biev. We CCC go grap. Mista Spika, sa, i gɛt wan mɛlt, i gɛt tu mɛlt. La, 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 la. Kam luk di lɔ dɛn we go de pas. La, jila. Na, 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 sabi bo. Salon man. We yu si di wan fɔ biznɛs, i wan grap fɔ se, Mista Spika, Mista Spika, I see you on the other side, i grap, Mista Spika, i put yu an ɔp. Na eye contact na dɛn go de wok de. Ya. Ay. Oke. Ay, a taya. Ɛniwe, palimɛnt gɛt fɔ swit. Palimɛnt gɛt fɔ swit. Bɔt una wet. APC, una tray rizɔlv dis mata, bo. Lɛ una kam. Una tray rizɔlv dis mata. Na tip a de gi una so. Tip a de gi una. Una fɛn dɛn yɔŋ yɔŋ ɛnajitik wan, una sɛn dɛn ɔp de. Una sɛn dɛn de. E, na te dɛnsɛf fɔ de pas dɛn bil dɛn. Di bil dɛn we dɛn nɔ lɛ dɛn pas, ɛn dɛn dɛn go dɔn adjɔst am bifo, yu no. Ɔrayt. Bɔt lɛ wi de go bifo dɛn bigin kɔl mi nems jisnɔ. Lɛk se una nɔ sabi wetin a de tɔk. A dɔn tɛl yu se, ya, if na yu fɔs tɛm dis fɔ kam, wɛlkɔm. Na so wi kin du ya. Ivin do sɔm man kin vɛks, lɛk se na wi tot Salon prɔblɛm. Naw wi de go ya. American Embassy se, APC, una nɔ bɔykɔt o. Billy se, i se na conflict of interest. Oke. Wi dɔn yɛri yu. Yu se wetin? Conflict of interest. Na lɔbi, bo, na lɔbi. Usay de we yu nɔ de gɛt pipul dɛn we de lɔbi? A yu de kam se na conflict of interest. Bɔt ya, wi tek am smɔl smɔl. So we a bin de luk fɔ Obangu, we a nɔ si am, na a bigin luk fɔ Alfredo. A bigin luk fɔ Alfredo. A se, wɛl, if Obangu nɔ kam, mebi Alfredo in gɛt in tim we i kam wit, we in bin dɔn tɛl wi se dɛn go go, dɛn go go. A luk am so, natin. A go so, natin. A go head on, natin. A se, Alfredo, wetin apin? Bɔt nɔto yu tɛl wi, ɔ Alfredo yon tim, una nɔ de go pan indɔkshɔn? Ɛn? Wetin du? Bɔt yu tɛl wi se di pipul dɛn, na di pati dɛn vot fɔ. Nɔto dɛn wan dɛn we rayt. So, wetin apin we yu nɔ go fɔ indɔkshɔn tide wit yu tim? Ɔ na tumara? A mek kɔfi fɔ mek natin nɔ go pas na, lɛ mi yay nɔ wink sɛf. Na so a de luk fɔ yu. Bɔt a nɔ si yu. Ɛn? Hashim Williams se dɛn nid fɔ pas sexual harassment law na palimɛnt. It's there. I de de o. I de. FBM se Alfredo bin go kɔt fɔ clearance. Ɛn? Oke. Bɔt a se, wɛl, di las tɛm, wetin Alfredo in bin siŋ? Sons of APC stand firm. Way yu nɔ go tide? Sons of APC so shine. Egen, Alfredo, way yu nɔ go? In the struggle of APC, we shall fight and conquer now. Na pan di APC sɔŋ na de i pul so. Ɛn? I se di chorus, "Now or never, live forever. In the struggle of APC, there is victory." Above, we mi rayt so, mi Alfredo, na di sɛkɔn vas, oke, i se the second stanza of the APC victory song. There is nothing about boycotting. APC must show up. Way a nɔ si yu? Ɛn? There is nothing about boycotting. APC fɔ sho ɔp. Na Alfredo na in rayt so. Alfredo na in rayt so. I se wetin i rayt. The second verse of the APC victory song se, dɛn fɔ stand firm, dɛn fɔ so shine in the struggles, dɛn go fɛt ɛn dɛn go kɔnka. Natin nɔ de de bɔt boycott. So APC must, di must, i put am bak, capital, must show up. So Alfredo, APC nɔ sho ɔp, sa. What's next? O, yu se nɔto tide? Oke. Ɔrayt. So na tumara. Oke. Udat, Obangu? Mi nɔ si am de tide o. Ɛn? Ellen se, i se Alfredo de pik sɛns fɔ in nɛks muv. Mi, a nɔ si Obangu tide. A luk fɔ am te, bikɔs ɔlman bin de ple in nem. I se, Obangu se i de go. Obangu, Obangu, Bangu, Bangu, o, Bangu nɔ go. Obangu let you down. I nɔmɔ yu bin abop pa. Alfredo, yusɛf. Yu nɔ no se Obangu na UDM i bin de? Na ABK in bag. I de UDM, i tek ABK in bag we ABK bin de flay. Na in bin de ol di bag ɔp ɛn dɔŋ. Na so i tek lɛf UDM. I kam APC. Dɔn we i de na APC, na i bigin fɛt in yon pati bak. I nɔ bin no Obangu. Oke. I nɔmɔ stɛp fɔs we Obangu dɔn tɛl APC se nɔto APC mek am. In bin dɔn bi pɔlitishan bifo i de kam APC. A nɔ no if i stil gɛt spes na UDM do. UDM, Obangu gɛt spes to una? O, una nɔ de palimɛnt sɛf. So a de kɔl una nem. A beg padin. Yɛs. Na tu gren pati de palimɛnt. O, tu. Di chif dɛn. I se wetin? Di chif dɛn dɛn na rɔba stamp. Ɔlman sabi dɛn. Di chif na usay di rulin gɔvmɛnt de, na de dɛn de. Na addition to di rulin gɔvmɛnt. Dɛn dɛn nɔ miks. Ɛn dɛn bin dɔn gi dɛn tablɛt. Dɛn bin se dɛn gi dɛn ɔl motoka, dɛn gi dɛn? O, na naw? O, oke. Yeah. Di chif dɛn we fɔ bi lɛk an independent role. Ha! Oke, independent usay? Na ya wi gɛt fɔ de na di rulin say, so dat disishɔn go bi smut. Oke. As yu si se di palimɛnt dis tɛm na Man United. Nɔ Lavsie, nɔ Bɔ, nɔ Didi. Mabinti lɛf. Mabinti awa lɛf. Man de aks if na tu pati de palimɛnt ɔ na wan ɛn af. Wɛl, PI sistɛm se tu. Na tu. Di chif dɛn, nɔto pati dɛn de riprizɛnt. Dɛn de riprizɛnt usay dɛn kɔmɔt. Na de. Bɔt anyway, lɔ briŋ kam di Speaker of ECOWAS Parliament, Honourable Sidi Tunis. AYV bin ebul kech am tide. Na in pul sikrit na do. Dɛn se Honourable Tunis ɛn JOB, dɛn go Makeni, dɛn go to EBK. Nɔ de go de. Na lay. Nɔ de go de. Wetin dɛn go beg fɔ? I se, yɛs, in go to fɔma Prɛsidɛnt Koroma. I tɛl wi. I tɛl wi. So i go kam tɛl wi way in go de. So i kam se, bo, di PI sistɛm dɔn kil dɛn smɔl pati dɛn. Dɛn bin no, na in mek dɛn fɔ kil dɛn nɔ at. Dɛn jɔs, na di trɛshold, na de dɛn lik dɛn, 11.9. Kpay! Dɛn no se dɛn nɔ de gɛt am. We ya dɛn ɔl fɔs dɛn nɔ gɛt. A lɛk dɛn ɔl bin fɔm wan pati fɔ lɛ dɛn go ebul gɛt wan gren kandidet sɛf fɔ go de. Dɛn nɔ fɔ gɛt am. KKY dɛn kech am na iapɔt. Dɛn nɔ no usay di man de go. Dɛn se, "Luk am de go, luk am de go." Lɛk se di man nɔ fɔ kɔmɔt na do igen. Yu nɔ wan lɛ KKY kɔmɔt na do igen. Dɛn bigin pas pas yu di pikchɔ. Ɔrayt. Oke, Sidi Tunis. Wetin yu se, sa? Aha. Salon man. Na wan dɛn de sabi stɔk pɔsin. Wan dɛn de sabi stɔk pɔsin so. In bin dɔn aksɛpt se di PI sistɛm, wetin in bin tink nɔto in, bɔt in kɔngratyulet Prɛsidɛnt Bio. LL se KKY de pas sɛn am pan errand. Mohammed se, i se i de go fɔ medical evaluation. Kamara se, i se i de go fɔ go bay idea na ovasi. Yusuf se Alfredo de wet fɔ sɔntin so dat i go ebul go kɔt. Yɛ, Mabinti, Mabinti Awa. Mabinti Awa se EBK dɔn fɔ ɛnkɔrej dɛnsɛf, lɛk, siriɔsli. Ɔrayt. Anyway, lɛ wi kam bak kwik, ya. Lɛ wi lisin bak. Speaker of ECOWAS Parliament and also an MP from the southern region, specifically Pujehun State. Tell me first of all how you feel. Come on. Mi a very, very happy. Na Honourable Tunis de tɔk so. In gladi. Lisin ya. Fɔ se a dɔn kam bak as a member of parliament. Bam! In tenure dɔn dɔn na di ECOWAS Parliament. I dɔn kam bak as a member of parliament. A tink na Pujehun, na ɔda Pujehun distrikt. So i dɔn kam bak. Ya? Na Honourable Tunis de tɔk. Wi gɛt fɔ gɛt a very dynamic parliament, dis sixth legislature. Wi gɛt fɔ gɛt a very dynamic parliament. Wi gɛt fɔ gɛt. Oke. Oke, dat na in the future. Wi gɛt a dynamic parliament. Nɔ, wi gɛt fɔ, oke, yɛs. A ɔndastand. Wi gɛt fɔ gɛt am. Wi gɛt fɔ gɛt am. Aw? We have our colleagues we dɔn kam jɔyn wi. Wi gɛt wi kɔlig dɛn we dɔn kam jɔyn wi. Uswan dɛn so? From the APC. I se, wet, fɔ se Honourable Tunis nɔ bin no wetin de go ɔn? Ɛn? Nɔto. Ya. Yu si di wan wit di grin, wayt ɛn blu kɔntri klos na yu skrin? Na in na Honourable Tunis, na in dat de, nɔto di APC wan o. Ɛn? Aha. Gɛt si pɔsin aks se if na APC ɔ SLPP. Nɔ, nɔto in o. Dis na di SLPP dɛn yon. Lɛ wi kam bak to am fɔs. Bikɔs a nɔ no if i nɔ luk de ɔndastand wetin de go ɔn. First of all, i se i gɛt fɔ bi a dynamic parliament. Dɛn afta dat, wetin i se? From the APC. Oke, na in the future. Na in the future, sa. Bikɔs dis wan we i tɔk so, dɛn nɔ de de. We have our colleagues we dɔn kam jɔyn wi from the APC, SLPP. Nɔ, i nɔ bin min fɔ kɔl APC. Wi kɔlig dɛn we dɔn kam jɔyn wi frɔm di APC. Nɔbɔdi nɔ bin de de o frɔm di APC tide. A nɔ no if yu nɔ no. Ɛn? Pas nɔmɔ if dɛn wan du sɔm Jackie Chan moves tumara. E! Kam luk wi. Ɛn? Kam luk wi tumara, de si dɛn. E, lɛ wi de go. And I want to assure every one of them. Yu want fɔ assure dɛn, ivin di wan dɛn we nɔ kam yet, ɔ we yu se dɔn kam, we wi nɔ si. Ɛhɛn, wetin yu de assure dɛn? Fɔ se me being the most senior member of parliament. Ya. Lisin o. Man gɛt fɔ sɛl in makit. Man gɛt fɔ sɛl in makit we di tɛm de rich. So i de mek lɛ dɛn ɔndastand fɔ se in being the most senior. Wetin Ibrahim Ben Kargbo go se? Dɛn tu dat senior pas in kɔmpin. Mi, a nɔ no. Bɔt i se in being the most senior right now. Having entered parliament in 2002. 2002 na in ɛnta palimɛnt. Ɛn? 2002. Mɔs dis se, wɛl, until wi no se Honourable Tunis dɔn go si EBK, wɛl, sɔntɛm na bay wetin dɛn tɔk de. Na in mek i de gi wi dis. Bɔt i de gi wi in resume, 2002, na in ɛnta palimɛnt, so in being the most senior man na da os de. A de assure all of them fɔ se this is the place to be. Once yu dɔn ɛnta ya, do your level best fɔ put pati biznɛs na do smɔl. A gladi we yu se smɔl. I se we yu kam na palimɛnt, du yu level best fɔ put pati biznɛs na do smɔl. E bo. If wi wan tɔk tru, da wan de de apin na Salon? I de apin? Fɔ du lɛvul bɛst. Yɛ? Bella de se i might go for the speakership. Yɛs, i gɛt yay fɔ am. Ivin di dɛpyuti spika bay di las palimɛnt, insɛf gɛt yay naw fɔ bi. Yu no, we yu dɔn tɔn aprɛntis te, yu nɔ go want lɛ dɛn and ova di motoka gi yu fɔ drayv. Insɛf gɛt yay. I Gevao, Ɔnɔrebul Gevao, insɛf sɛf gɛt yay fɔ di dɛpyuti. Ɔlman wan bi spika o. Yu fɔgɛt di bɛnifit we kam fɔ bi spika? I gɛt am, bɔt dɛn dɔn go kɔshɔn am. Ɔnɔrebul Tunis, dɛn dɔn go kɔshɔn am se, lɛ wi lisin nɔmɔ fɔs. Lɛ yu no se jist na Triple A tɔk am. Ɛn tek put di kɔntri fɔs. I se fɔ put pati biznɛs na do smɔl, na smɔl o, nɔto bɔku. Bikɔs yu du am bɔku, wɛl, na anti-party activity. Bɔt put am na do smɔl, dɛn yu put di kɔntri fɔs. Ɔrayt. Yu na wan pan di pipul dɛn we yu nem de kam ɔp fɔ di spikaship res. Yu stil de in di res. Ɛn yu stil de in di res. Yɛ, yɛ. In nem de kam ɔp. Yɛs, yu no se yu mɔs gɛt, we dɛn tin ya de apin, yu de gɛt dɛn wan dɛn we na di, yu no, ɛ? Dɛn se we yu wan wetin? Yu no dat yu fɔ tɛl, nɔto so? So na so di gem de ple. So i dɔn tɛl di wan dɛn we i fɔ tɛl, na dɛn de go ɛn tɔk am naw. Di kwɛstyɔn dɔn kam rayt bifo am naw se, Pa, dɛn se yusɛf want fɔ bi Speaker of the House? Bay di fɔs wɔd we i tɔk pan dis intavyu, yusɛf sɛf no se i want am. Wɛl, lɛ wi lisin na wetin i se. Wetin na yu op? In di SLPP, na famili biznɛs wi kin de pan. Bam. We yu si man bigin tɛl yu bɔt famili biznɛs, no se dɛn dɔn bigin kɔshɔn. SLPP na famili biznɛs, yɛs sa. A gɛt di ambishɔn fɔ bi spika. I dɔn dɔn o. I dɔn mek am naw lawd ɛn klia. I gɛt di ambishɔn fɔ bi spika. If sɔmbɔdi we dɔn bi ECOWAS spika, dɛfinitli, mi, a nɔ si ɛnibɔdi ɛls we dɛn go gi apat frɔm am o. I dɔn kɔmɔt ECOWAS, i dɔn bi di spika na ECOWAS palimɛnt. Dɛn we i kam, wetin yu wan gi am? I gɛt di ambishɔn fɔ bi da spika de. Yɛs, wetin egen? Yɛs, bɔt wans di pati dɔn tɔk se, lɛ wi go dis dirɛkshɔn. Bɔt wans di pati se na fɔ ling am di ɔda we, na da dirɛkshɔn wi de go. Na de in de go. Yɛ? Las nɛt, as a party, wi dɔn sidɔm, wi dɔn disayd fɔ gi di kɔrɛnt spika 2 mɔ years. Bam. Nɔto mi tɔk am. Bɔt Ɔnɔrebul Abass Bundu de kam bak fɔ 2 years. I nɔ bin dɔn yet. I nɔ bin dɔn yet. I se las nɛt, wetin una tɔk, sa? Tɛl wi bak de. As a party, wi dɔn sidɔm, wi dɔn disayd fɔ gi di kɔrɛnt spika 2 mɔ years. Bam. Yu de yɛri? Las nɛt, di pati dɔn sidɔm bikɔs dɛn dɔn yɛri ɔl di nem dɛm. Ɔlman naw de mek gbigli, gbigli, gbigli. Ɛn se, no wetin? E, lɛ di bɔs go bak. Ɔda! The ayes have it. Na in de kam bak fɔ 2 years. So na af tam i de kam fɔ. I de kam fɔ af tam. Oke. So afta di af tam we di fɔma spika, nɔ fɔma, ɛ? Na in stil na di spika. Bikɔs yu si di pati dɔn put am bifo so. Bɔku tɔk nɔ gɛt fɔ de egen o. Na jɔs unopposed nɔmɔ na we i de go de. Bɔt na fɔ 2 years. Aw dɛn sheb am? Ɛ? Ɔrayt. So afta dat tɛm, wetin de apin? So mi ambishɔn go onli kam afta 2 years. So rayt naw, i dɔn sidɔm pan in 2 ia, pan in ambishɔn fɔ anɔda 2 ia. Omari de aks se afta di 2 ia, wetin de apin wit di, dɛn de chuz anɔda spika. Na anɔda spika. Unless if Abass Bundu go wan se, udat una de kam gi tu? Dis $600, a de lik am fayn. Dɛn kam luk. I gɛt fɔ swit. Dis na we dɛn gɛt fɔ yuz fɔ kɔshɔn man dɛn. Man dɛn insay di man dɛn, na in dɛn gɛt fɔ yuz fɔ kɔshɔn dɛn. Dis patikyula wan. Yɛs. Ɔlman we in yay de pan da spikaship de, dɛn de tem dɛn stɛdi wan. Dɛn de tem dɛn. Oke. So di pati dɔn go sidɔm, dɛn dɔn gri. I de sidɔm pan in yon ambishɔn fɔs. De sidɔm pan am. Bɔt fɔ mi do, fɔ mi, a fil se from ECOWAS Parliament, a speaker over there, coming over here, I don't know. Bɔt lɛ wi si aw da wan de unfold. A fil se na in gɛt fɔ gɛt am. Unless otherwise. If i nɔ mek di powers that be smile, well, I guess. But anyway, Pujehun vote massively and he's representing Pujehun district. So, nti nɔ, ɛn dɛn we de biɛn yu bak, lɛk se dɛn gɛt vɔys. Bɔt lɛ wi kɔntinyu fɔ yɛri am. All right. Plɛnti tɛnki fɔ rivil da wan de to wi. One more question, sa. One more question. Wi fɛn ɔt se, wi si a nyuz arawnd dat yu bin de engej di fɔma prɛsidɛnt, Ernest Koroma, fɔ engej fɔ dialogue wit di APC fɔ mek dɛn patisipet. As yu no se dɛn se dɛn nɔ patisipet at ɔl. Aw fa, wetin na di rizɔlt so fa? Na de wish. Yɛri o, the question has been asked. Se bɔdi ya, wɔd de go arawnd se yu go Makeni fɔ engej fɔma Prɛsidɛnt Koroma. Wetin yu se, sa? Na di wish of His Excellency President Julius Maada Bio. Oke. Na di wish of the president. Wetin na in wish? Fɔ bring di kɔntri togɛda. Oke. So Prɛsidɛnt Bio in wish na fɔ bring di kɔntri togɛda. So wetin dan de gɛt fɔ du fɔ go Makeni? Ilɛkshɔn dɔn dɔn. Wetin wi de luk at rayt naw na fɔ mek shɔ se wi bring abawt divɛlɔpmɛnt. Oke. Ilɛkshɔn dɔn dɔn, bring, yɛs, that's not true. I want fɔ stat di bɔl rolling. So di prɛsidɛnt want fɔ stat di bɔl rolling. Oke. I nɔ jɔs wan pati biznɛs at this stage. I want fɔ mek shɔ se everybody is on board, the APC, the SLPP. I want ɔlman fɔ kam on board. Honourable Tunis, wetin yu de tɔk so i fayn. Bɔt a nɔ no if yu bin yɛri wetin di chiaman fɔ SLPP se. A nɔ no if yu bin yɛri o. Bɔt i go fayn lɛ yu aks arawnd, lɛ dɛn tɛl yu wetin i bin se. Bɔt kɔntinyu nɔmɔ, bikɔs yu se yu de on a mission. Ɛvribɔdi de on board. Na based on that, wi disayd fɔ bigin fɔ engej di Oke. Wi. Wi. Yɛri di wɔd o. Wi. Based on da wan de, na in wi disayd. Wi hu? Wi hu? Bɔt anyway, wi, wi. Wi disayd fɔ bigin fɔ engej di APC. Yes, I have a meeting with President Koroma. Yɛs, i dɔn gri se yɛs. Tru tru, i gɛt mitin. Tru tru. So una ɔl we bin de tɔk se i nɔ apin, i nɔ de go de, i nɔ. Una. Jɔs se a nɔ no. Bɔt una bin de na categorically de se nɔ go de, wetin yu de go du de? De a tɔk am bak. Tɔk da say de bak. Sɔri, sa. Bɔt tɔk da say de bak. The APC. Yes, I have a meeting with President Koroma. Aha. I gɛt a mitin wit Prɛsidɛnt Koroma. Aw di mitin bin go lɛk? And President Koroma is also very much willing to see that we get peace and we get stability. Oke. So President Koroma is willing fɔ si se wi gɛt peace and stability. Honorable Tunis, kam tɔk na mi yes ba. I nɔ tɔk bɔt da say usay Prɛsidɛnt Bio se in go bɔbɔ am. Una nɔ tɔk da pat de. O no, dat de na diplomatik tɔk. Yu nɔ go kam tɔk am. Na so mi de o. Nɔ maynd mi. Bɔt Prɛsidɛnt Bio bin tɔk am. I se da wan de, if una nɔ want am, a go mek am to ziro, to natin. Bɔt yu se nɔto Prɛsidɛnt Bio sɛn yu, bɔt na Prɛsidɛnt Bio in ajɛnda na in yu want fɔ. Oke. Ɔrayt. So we EBK tɔk da pat, wetin yu se? A gɛt di rikɔdin do. A go ple am fɔ uni. Ɔs Spikaship we yu de luk, yu nɔ go ɛva si am egen. Oke. Lɛ a fɔgɛt bɔt da say de. Na tru. EBK se, bɔt aw yu man go tɔk se mi of all people, i de mek mi to ziro to natin, i de bɔbɔ mi? Na yu se wetin? O, na kampen tɔk. Oke. Ɔrayt, so wi dɔn yɛri. Lɛ wi kɔntinyu. Yɛ, na tru, sa. Sɔri, sɔri, sa. Wi gɛt yuniti na dis kɔntri. Yɛ, wi nid am. Wi nid yuniti na di kɔntri. Na wi ɔl nid fɔ yunayt. Emily de aks bɔt why having a meeting with the former president. A mi dɔn tɔk am jɔs naw. Se Prɛsidɛnt Bio want ɛvribɔdi fɔ kam on board. So na in mek dɛn tek upon dɛnsɛf fɔ go de. So we are hoping that, like I say to the journalist who interviewed me the last time, Wetin yu bin tɛl am? That meeting was an exploratory meeting. Oke. And wi op se we will get several more meetings fɔ mek shɔ. Yɛri o, dɛn gɛt fɔ gɛt several more meetings. Lɛ yu nɔ go si am we yu de go de jɔs naw, yu kam tink se na breaking news. Wi dɔn no naw. Wi dɔn yɛri. Aha. Bikɔs sɔm man jɔs naw, we dɛn go si am go de bak, e dɔn go de bak. I se several more meetings dɛn gɛt fɔ kam. Ɔrayt. Se wi put di kɔntri fɔs. Aha. Na put kɔntri fɔs o. Put kɔntri fɔs. Na KKY. Pa u pa Salon fɔ Bɛtɛn. Naw na put, oke, na Alliance. So wi kin jɔs de yuz dɛn yon. Put kɔntri fɔs, put kɔntri fɔs. Nɔto pa u, we yu de go pan da kayn tɔk, lɛk yu go go tɔk se pa u pa Salon fɔ Bɛtɛn. Wi de yuz di Alliance dɛn yon. Put kɔntri fɔs. Wi mek shɔ se dis kɔntri ya is united. Yes, that's good. Salon nid fɔ bi united. Under His Excellency President Julius Maada Bio. Yes. Prɛsidɛnt gɛt a lot of programs dɛn fɔ dis kɔntri. Lɛk uswan so? Bɔku program dɛn. Oke. In the last 5 years of his rule, wi dɔn si di remarkable success we i gɛt in ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn. Wɛnɛva una se ɛdyukeshɔn, wi de kɔl Kalantuba. Na Bumbuna. Una chɛk de nɔmɔ. Yu go fɛn o. If una chɛk, na Kalantuba. Way a de go Kalantuba sɛf? Bumbuna yanda. Lɛ wi kam na Four Mile na ya. Bɔt anyway, if ɔda pipul dɛn sɔksid, dɛn eria dɛn de, dɛn yon tɔn go kam. Dɛn yon tɔn go kam. With a free education agenda. Naw i se i want lɛ wi fid di neshɔn. Hey! So naw na fɔ fid di neshɔn. Di fama de ya o. A de ya. Nɔto SLPP nɔmɔ go fid di neshɔn. Nɔto SLPP nɔmɔ de fid di neshɔn. Udat dɛn bak? Nɔto APC nɔmɔ go fid di neshɔn. Not at all. Nɔto dɛn. Udat dɛn? Na ɛvribɔdi. Yɛs, share nɛtwɔk. Kɔl wi de. All political parties, the youths, the women, the paramount chiefs, the APC, the SLPP, ɛvribɔdi gɛt fɔ kam on board. So he, as a president, once i dɔn put da agenda, na wi yon rispɔnsibiliti we wi de wok wit am fɔ mek shɔ se wi muv ɔn wit da patikyula agenda de. Yu dɔn yɛri, ɛn? So fɔ naw, mi fokɔs na fɔ mek shɔ se a ɛp di prɛsidɛnt fɔ bring ɛvribɔdi dɛn kam togɛda. So na di rizin na de we mek i go Makeni fɔ ɛp di prɛsidɛnt fɔ bring ɛvribɔdi kam togɛda. A divided Sierra Leone will not stand. I nɔ go tinap. So if yu si mi de engej pipul, na fɔ i de in da layn de fɔ ɛp di prɛsidɛnt. Dɔn yɛri? Na in tɔk am. If i de engej pipul, na fɔ ɛp di prɛsidɛnt. Fɔ bring di kɔntri togɛda. Bikɔs if di kɔntri nɔ de togɛda, divɛlɔpmɛnt nɔ go de. That's true. That's true. If Salon wi nɔ de togɛda, divɛlɔpmɛnt nɔ go de. Tru tru. Lɛ wi put pɔlitiks asayd. Pɔlitiks dɔn dɔn. Bra, dat de izi fɔ tɔk. Salon, pɔlitiks dɔn dɔn. Kam na wi kɔmɛnt sɛkshɔn, sa. Lɛ yu kam rid rayt naw. A de tɛl yu, go no se pɔlitiks, i nɔ de dɔn na Salon. Nɔbɔdi nɔ go rimuv Prɛsidɛnt Bio egen as prɛsidɛnt. Ay, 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 tɔk da say de bak, ba. I se wetin, sa? Go muv. Nɔ, frɔm ya. Yɛ, i se? Nɔbɔdi nɔ go rimuv Prɛsidɛnt Bio egen as prɛsidɛnt. He's president until 2028. Oke. Yu yɛri? A nɔ no, bɔt lɛ a mek yu yɛri am bak. Nɔbɔdi nɔ go rimuv Prɛsidɛnt Bio egen as prɛsidɛnt. He's president until 2028. Bam. Nɔto mi tɔk am. Na Honourable Tunis na in tɔk am. Ya? Pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand dat. So as i se una fɔ ɔndastand dat o. We yu si i sidɔm de so, ɛn? Prɛsidɛnt Wuni, te 2028. As lɔng as da ɔndastandin dɔn de. Na da ɔndastandin na in nid fɔ de. A se as lɔng as di ɔndastandin dɔn de, a biliv se wi ɔl go ebul fɔ kam bak togɛda, wok fɔ di kɔntri, kam na palimɛnt, lɛ wi agyu. If SLPP gɔvmɛnt dɛn kam wit ishus, APC, we na di men ɔpozishɔn, dɛn nɔ kɔmfɔtebul abawt it, lɛ dɛn tinap na di wɛl ɛn agyu am awt. Wi de fɔ dibet. Dibet na in palimɛnt de fɔ. Ɛn? Wi fɔ sidɔm na di wɛl ɛn dibet. So da dibet de na in wi, a tink se wi ɔl, ɛspɛshali wi di pɔlitishan dɛn, wi fɔ fokɔs ɔn fɔ ɛp wi pipul dɛn. Yu dɔn yɛri? Wi want fɔ se tɛnki to AYV. Na dɛn kech am tide, we mek wi ebul no sɛf se, ɛn? Honourable Abass Bundu gɛt fɔ kam bak ɛn nak 2 ia. I nid dɛn fɔ kam fɔ dibet. Alfredo tɛl wi se, wɛl, lɛ wi wet fɔ tumara. Nɔto so? Wi go wet fɔ tumara. A mek wi nid fɔ kɔmɔt ya kwik, lɛ wi go rɛst. Bikɔs tumara na 10 o'clock mɔnin, Salon tɛm. Na mɔnin kɔfi, Salon tɛm. So wi nid dan de, wi de kam mek am shap shap. Nɔ de wes tɛm na ya. Yɛs, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi? O, sɔri, man. A nɔ ivin no sɛf se yu kɔl mi. Oke. Misɛf, di kwɛstyɔn we yu bin de aks, misɛf wan fala ɔp wit dat. What about if dɛn gay ya sho ɔp tumara bikɔs ɔf wetin wi bin de tɔk abawt yɛstade, fɔ mek dɛn kwalifay, bikɔs mi nɔ fil se i mek sɛns, bikɔs a tink Wi yon sista we de na London bin de tray fɔ kɔrɛkt wi, Miss Martha. Bɔt a tink se di we we i ɛksplen am little bit, nɔto so mi gɛt am frɔm di klak, bikɔs di klak se afta tumara, na in kwalifay yu fɔ 5 years. Na dat na bin di rizin way a aks se, what about di wan dɛn we nɔ win ilɛkshɔn bak? Bikɔs na dat i se, na we yu kam tumara, na dat kwalifay yu fɔ 5 years fɔ bigin gɛt yu pɛnshɔn. So what about di wan dɛn we nɔ win di ilɛkshɔn dis tɛm arawnd? Bikɔs dɛn nɔ gɛt fɔ de de tumara. So dat min se di 5 years we dɛn put, dɛn nɔ de gɛt natin. Bikɔs na so di gay se, we can go back to the tape or we can go back to the archive. Then the other thing is, what about if dɛn gay ya sho ɔp tumara? Bikɔs we dɛn sho ɔp tumara, dat min se dɛn dɔn mit dɛn rikwayamɛnt fɔ gɛt dɛn pɛnshɔn, di 5 years. Dɛn afta, as soon as dɛn swɛ in, dɛn tro layn, ɔl ɔf dɛm. Dɛn go na dɛn os, dɛn go sidɔm, dɛn nɛva kam egen. Lɛ SLPP go de du dɛn yon dibet to dɛnsɛf. Will that work? Is that any way, will the standing order, ɛni we dɛn kin ol dɛn kɔntɛmt bikɔs dɛn dɔn kam swɛ in ɛn dɛn nɔ de sho ɔp? Dɛn di ɔda tin, dis palimɛnt sistɛm, a nɔ no frɔm we dis dimɔkrasi sistɛm, dis tu pati tin kam in. Dis sistɛm, di we we dɛn mek am, bikɔs dis we we i de so, na di tɛm we i bin de durin Siaka Stevens in tɛm. Bikɔs di Speaker of Parliament dɛn, nɔto sɔmbɔdi we bin de kɔntɛst fɔ paliamɛntarian sit. Bikɔs a rimɛmba, most ɔf di tɛm na bin Krio pipul dɛnsɛf, dɛn bin de gi dɛn pozishɔn as di Speaker of the House. Bɔt nɔto sɔmbɔdi we bin de kɔntɛst fɔ paliamɛntarian sit. Bɔt durin di tin na wan pati, so nɔto tin we di spika, a nɔ no if na di prɛsidɛnt de chuz am ɔ whatever, wetin bin de na di lɔ buks. Bɔt na di tin dis we wi de tɔk se, dis kɔnstityushɔn nɔto fɔ democratic dispensation. Bikɔs by right, bikɔs i luk lɛk se wi de jɔngul tu say. Wi de go little bit with the American system, bɔt wi nɔ gɛt sɛnetɔ, wi nɔ gɛt Kɔngrɛs, bɔt yet wi gɛt, na palimɛnt wi gɛt. Bɔt by right, na di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, na dɛn fɔ vot fɔ wan ɔf dɛn yon. Bikɔs Abass Bundu nɔto mɛmba ɔf palimɛnt, i nɔ win no kɔnstityuɛnsi, i nɔ stand ilɛkshɔn. Dɛn jɔs drag am in, dɛn fes am kam. Dɛn dɛn se, yɛ, i fɔ bi to dɛnsɛf sɛf, di 87 ɔ 81 we de de, tu ɔ tri ɔf dɛn kɔntɛst fɔ di pozishɔn. Dɛn dɛn tek a vot lɛk we dɛn de du naw. Dɛn dɛn go bring sɔmbɔdi frɔm awtsay. Dat to mi insɛf, i tɛl yu se dat dis sistɛm we dɛn put pan dis, we dis man bikɔm a mɛmba, a spika, na frɔm Siaka Stevens. Na dat tɛl se na wan pati stet kɔnstityushɔn na in dɛn de yuz in a democratic dispensation. Dat de ɔl dis kɔrɔpt, bikɔs if yu luk, a lot of stuff we de na da kɔnstityushɔn de, na frɔm wan pati stet dɛn draft am ɔ dɛn put am togɛda. Naw wi de yuz am fɔ a democratic dispensation we yu gɛt tu ɔ tri difrɛn pati dɛn na palimɛnt, bɔt yu de yuz wan pati stet ideas. Bikɔs na in mi fil se apin to, bikɔs na dis patikyula sistɛm wit dis spika, na in dɛn bin de yuz durin Siaka Stevens in tɛm, we di spika dɛn jɔs de pul am frɔm ɛniwɛ, wɛda na bin legal-minded pɔsin, whatever, aw dɛn bin disayd at the time. Yu no, bɔt naw na democratic dispensation. Dɛn nɔ fɔ jɔs go pul sɔmbɔdi out of the hat. Di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn, di pati we gɛt di majɔriti, na dɛn fɔ chuz, bɔt if di spika fɔ kɔmɔt within dɛn yon mɛmba dɛn. Bɔt Abass Bundu nɔto within. Abass Bundu nɔ win no ilɛkshɔn. I nɔ kɔntɛst nowɛ. Dɛn bin jɔs go pik am, na in dɛn put am de 5 years ago. Wetin, dɛn nɔ gɛt, di pati nɔ chenj. Bikɔs usually, a nɔ no wetin na Salon kɔnstityushɔn. Sɔntin gɛt fɔ apin, we i go bi lɛk a gross negligence ɔ di spika du sɔntin we dɛn yon mɛmba dɛn nɔ gɛt ɛni kɔnfidɛns ova am, dɛn sɔmbɔdi stand agens am ɔ dɛn se fɔ rimuv am, dɛn sɔmbɔdi ɛls go stand fɔ da pozishɔn de, ɔ tu ɔ tri pipul dɛn go stand. Bɔt wetin na di rizin way naw dɛn onli gi am 2 ia? Dɛn dɛn se afta 2 ia, wi nɔ want yu egen. Which, yu no, lɛ sɔmbɔdi we no dis 1991 Constitution, lɛ dɛn kam ɛksplen am to mi. Bikɔs mi nɔ ivin ɔndastand am. Way 2 ia? Una dɔn ɔlrɛdi gi am, lɛ i dɔn di 5 ia. Ɔ una nɔ vot fɔ am egen bikɔs in rili nɔ sɔpoz fɔ bi mɛmba ɔf palimɛnt. I fɔ bi sɔmbɔdi we win. Naw dɛn se kam sidɔm de fɔ 2 ia, wi go pul yu kɔmɔt, dɛn sɔmbɔdi ɛls kam. Na so di constitution, bikɔs dis tin na 1991 Constitution. I completely confusing. Completely confusing. Yu no, way dɛn alaw, ivin di tɛm we dɛn bin go na Togo, if na de dɛn bin go Togo ɔ Lomé Convention ɔ watɛva, wetin di pis we dɛn kɔl, we dɛn bin go ol, dɛn nɔ bin tink se, ol ɔp o, wi nid fɔ kam wit nyu constitution fɔ go naw into democratic dispensation, bikɔs da constitution we wi gɛt rayt naw, na fɔ wan pati stet. Na constitution we dɛn bin draft durin di tɛm we wi bin gɛt wan pati stet. I go bi difikɔlt fɔ rɔn am wit tu ɔ tri ɔ multi-party system. A nɔ no way nɔbɔdi nɔ tink bɔt dat. A nɔ no way nɔbɔdi nɔ bin bring dat ɔp, bikɔs i ɔl confusing. I completely confusing. Abbas Boodoo nɔ bin fɔ de de in the first place. Mi nɔ de ivin tɔk bikɔs ɔf dɛn pul members of parliament, but just technically, i nɔ fɔ de de bikɔs di member of parliament, di spika bin fɔ bi wan ɔf dɛn yon, ɛn Abbas Boodoo nɔto wan ɔf dɛn yon bikɔs i nɔ stand na no constituency, i nɔ win ilɛkshɔn nowhere. Thank you very much. All right, thank you very much, Umar. Fɔ Umar ɛn ɔda pipul dɛn we de gɛt dis confusion, wetin mi no is, fɔ bi a Speaker of Sierra Leone Parliament, yu fɔ dɔn sav tu tam. Yu fɔ dɔn bi member of parliament tu 5-5 ia tɛm, tu tam. Ɛn Abbas Boodoo bin dɔn sav da wan de trade trade, tu tam, yu fɔ dɔn sav am. Fɔ bi a member of parliament, yu fɔ bi a citizen na Salone ɛn yu fɔ sabi spik English. Da wan de yon, a go tɛl yu se na so wi constitution se. Yu fɔ sav tu tam as a member of parliament. If yu want fɔ bi di spika, fɔ dɔn sav de tu tɛm. If yu want fɔ bi a member of parliament, yu fɔ bi a citizen of Sierra Leone ɛn yu fɔ sabi spik English. I nɔ kam pas se fɔ go buk, yu fɔ sabi dis, yu fɔ sabi dat. Nɔ. So fɔ ɛnibɔdi ɛls bak we de gɛt am kɔnfyus, na in dat. Tu tam na yu fɔ dɔn sav na palimɛnt, yu go bi a spika. Yɛs, Ezekiel, wetin yu gɛt fɔ wi? Thank you so much, Triple A, and the panelists and listeners. A jɔs want mek am shɔt. A jɔs want fɔ sho mi appreciation ɛn api dat at least wan pɔsin dɔn indiket dat dɛn de tray fɔ engage, yu no, lida dɛn frɔm di opposition party, especially President Koroma. Na dis a bin de tray fɔ emphasize yɛstade. And also a want fɔ apologize to listeners. Mi vɔys bin tu raised and about that issue. Na that's how passionate wi de fɔ lɛ pis de na da kɔntri de, bikɔs wi de ɛkspɛkt di wan dɛn we dɛn de in ay position, we na di lida dɛn, fɔ tray fɔ fɛn we aw fɔ bring di kɔntri to a peaceful place we ɛvribɔdi, yu no, if yu angri sɛf, bɔt lɛ pis de, we de luk fɔ wetin i de want fɔ it, yu no, lɛ i du am wit peace of mind. Yu no, lɛ pipul dɛn nɔ de wetin fɔ gɛt fɔ it, i nɔ de, and at the same time, dɛn wɔri bɔt dɛn layf, yu no, bikɔs we pipul dɛn bigin fɔ tro tin dɛn arawnd, i de ɛnd ɔp fɔ sprɛd ɔl ova di kɔntri. So a rili gladi fɔ yɛri se at least sɔmbɔdi dɔn bigin mek da initiative. A op se i go go to di prɛsidɛnt wit da ripɔt ɛn tɛl am wetin i fil we i gɛt diskɔshɔn wit fɔma prɛsidɛnt. A tink na dat de nɔmɔ a wan ad de. Thank you so much. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Yeah. Wɛl, a se fɔ sabi spik Inglish, yu fɔ sabi rid ɛn rayt. Ɛn? So lɛ a klarifay da say de fayn. Fɔ sabi rid ɛn rayt. Nɔto Krio. Inglish. Na in de mek yu a parliamentarian. So a lɛk if yu na drɔpawt sɛf, go adult education. Yu sabi rid ɛn rayt, yu gud to go. Wans yu sabi rid ɛn rayt Inglish. Yɛs, Usfrin, wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, thank you very much. Yeah. Thanks a lot fɔ tɔk wi tru, Triple A, ɛn fɔ gi mi ɔp di platfɔm. Regarding this other development into this post-election tin we de go ɔn naw, wi de ɛkspɛkt di palimɛnt naw, na in dɛn de fɔm. So wi de si se di wan dɛn we na pat ɔf di palimɛnt, dɛn nɔ go insay fɔ go mek ɔp wetin dɛn se di nɔmba ɔf 142. Wi de si during dat tɛm naw, lɛk tide, dɛn de tray fɔ go tek an oath. I mean, in other words, so dat dɛn de go fɔ go sho, lɛk fɔ se yu adapt fɔ sho yu usay ɛn usay tin de. Ɛn dɛn tumara, wi de ɛkspɛkt se, dipɛn usay yu de, we na Tɔsde, di 13th, wi de ɛkspɛkt se dɛn de tray fɔ dissolve di term of the speaker afta i dɔn dɔn in tam, ɛn dɛn di clerk of office go declare a space of a vacancy for the speaker. Wi si way di APC dɛn stil nɔ want fɔ go. Wi tek da say de fɔs. Wi nɔ go tray fɔ se way dɛn nɔ want fɔ go in detail, bikɔs wi ɔl no, de no se na demanding sɔntin we na di outcome of the election in the way we dɛn ad ɔp di math fɔ mek ɔp di nɔmba fɔ udat win. Da wan de wi si udat dɔn kam insay query am international bodies. Naw wi de si tweets de go here and there. Bɔt wi go luk am frɔm da angle se na diplomacy de ple. Especially when yu luk at lɛk di Americans. Bikɔs jɔs wɛn di Senegalese president, afta ɔl i bin de drɔ drɔ, insɛf bin gɛt di similar issues, bɔt insɛf bin ol di opposition, gi am a tin lɛk aw dɛn du Kamarainba, se i gɛt pikin kes, dɛn put am ya, demonstration. Bɔt in bin lisin to advice bifo, bikɔs a nɔ no tu detail, a nɔ wan ɛksplen tumɔs, but there was some issues wherein i gɛt fɔ go wit wetin advice ɛn lɛ di ples go kwayɛt. So because of that, I see a tweet we na di sem man we bin dɔn tweet frɔm da embassy eria de, i gɛt a nem, ɛn na in tweet se, wɛl, i du wɛl, Senegal dɛn du wɛl. I se, nɔ, nɔto lɛk Salone, bikɔs yu go si am de klia, and that was just a week ago. So if wi de si bak di embassy tray fɔ protɛkt dɛnsɛf egen, na wan, yu no se yu de gɛt da Vienna we wi mɛmba wɛn Sylvia Blyden bin de tɔk bɔt Vienna law, we i de tray fɔ put insay di High Commissioner, British High Commissioner, se na so dɛn law de fɔ du as diplomat. But coming away from there is a diplomatic way we dɛn de fɛt da say we wi go lɛf. Wi nɔ go no aw i gɛt fɔ divɛlɔp to a pɔynt, bɔt a onli op se udat ɛn udat nid fɔ lɛ di kɔntri divɛlɔp, dɛn go mek yus ɔf whatever kam na dɛn an, especially in the terms of dialogue. So na wan tin. Bɔt di eria ɔf da dialogue mɔ, na in na di wan we na di say we de ol di tin fɔ lɛ i nɔ go bifo. Bikɔs sɔm pipul dɛn de se, nɔ, dialogue nɔ de, lɛ dɛn jɔs fɔgɛt ɛn go. Bɔt yu as an experienced somebody, as a broker, yu bin brok se na dialogue dɛn want. Nɔto bikɔs na yu tink na yu so want am, bikɔs yu assess the situation with facts, se na dis na in dɛn want, bɔt i dipɛn aw dɛn want am. Na APC dɛn want dat, bɔt aw dɛn want am, na dɛn gɛt fɔ kam aks fɔ am, ɔ na dɛn go aks fɔ am in a diplomatic way. But the only reason there is a fact wherein wetin mi de beliv fɔ se dɛn go kam, if say dɛn gɛt fɔ gri, na laws dɛn we go favour dɛn of ɛnitin we de towards constitution and other things we go kam if dɛn gɛt fɔ kam bak na di palimɛnt go bi da pɔynt de. Bɔt wi op se there may a development we na a better development, bikɔs wɛn sɔntin de divɛlɔp, i kin divɛlɔp fɔ se lɛ yu jɔs no se na dis dɔn apin. Bɔt na dis dɔn apin, lɛ i bikɔm dis dɔn apin we na impɔtant divɛlɔpmɛnt. Da say de wi onli op egen i go bi. Bɔt wɛn i kam naw to di eria ɔf di di palimɛnt, especially di spika in eria naw, we tumara, di 13th, wi de si dɛn de bring am kam insay afta di klak dɔn diklia di spes. Wi de si dɛn de gi am tu tam. Wi de si aw. Dis frɛn, a wan ol yu de. Yu de yuz ɛdfon? Yɛs, sa. Yɛ, so mek a chenj am, ɛ? Yɛ, yɛ. Mek a chenj am. I luk oke. Ɔrayt, yɛ. Sɔri bɔt dat. Mek a jɔs. Rayt, sɔri bɔt dat. Oke, kɛri ɔn, sa. Yɛ, oke, yɛ. A de tray fɔ tɔk bɔt di participation of the parliament ɛn di mɛmba dɛn we di gɔvmɛnt, we dɛn dɔn ilɛkt tru silɛkshɔn fɔs, di MP dɛn we na di APC, ɛn yu si di wan dɛn we de de, ɛn naw tumara, di 13th of dis July, wi de si dɛn de dizɔlv di pawa of di spika. Ɛn we dɛn dizɔlv am, na di klak ɔf palimɛnt, dɛn dɛn de diklia am as a vacancy. Bɔt in coming back for 2 years and looking at di wan dɛn we dɔn stand wit am, wetin mi go jɔs want fɔ tek da say de fɔs. Yu de si se, first of all, di spika, di we we di spika sɔpoz fɔ bi ilɛktɛd, dɛn bin dɔn actually tamper am along the way of the constitution amendment between the 90s ɛn kam ɔn naw. So da say dɛn amɛnd am bikɔs usually bin de we pɔsin fɔ dɔn bi kɔt, i fɔ dɔn du ɛkspiriɛns wit lɔ, ɛn dɛn satin savis we i fɔ dɔn kɛri ɔn na palimɛnt, na in go mek i gɛt da pawa de. Bɔt we yu luk kinli de, yu go no wetin na di wok we sɔpoz fɔ dɔn bi se, na dɛn tin dɛn de sɔpoz fɔ dɔn kɛri am. In na sɔmbɔdi we gɛt lɔ, in na sɔmbɔdi we gɛt rɛspɛkt fɔ insɛf, in na sɔmbɔdi we de indipɛndɛnt. Bikɔs wan, in de akt lɛk a presiding officer, in other words, na in gɛt ɔtɔriti pan mitin. Dat na di spika in yon wok. In de luk ova wetin na di ɔtɔriti ɔf di agyumɛnt we de kam na palimɛnt. So na de in de bi lɛk a rɛf. So in other words, wetin na di lɛjisletɔ, we na di ɔda bɔdi ɔf di palimɛnt, na in in de riprizɛnt. So na fɔ dat, first of all, i fɔ dɔn gɛt da lɔ aydia. So na in de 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 fɔ si di eye of the legislator. Yu no, na in na di eye of the legislator insay palimɛnt. So we dibet de go, na in de jɔj ɛn mek a kes, se yu gɛt rayt ɔ yu gɛt rɔng. Bɔt na dat dɛn de aks se, wɛl, most of the time, dɛn nɔ want am fɔ bi a member of a particular individual party, mek i jɔs bi a member of parliament, wherein dɛn go ilɛkt am tru satin lɔ dɛn ɔ standing orders, bikɔs na standing orders dɛn na in ɔlwez kin kɔva fɔ lɛ dɛn go gɛt am insay. But the point here is, bikɔs ɔf dɛn nɔ de luk se, wɛl, na in de akt as a legislator, bikɔs lɛjisletɔ dɛn tek am se, wɛl, wi gɛt Attorney General, so na in go bi de. Bɔt we di Attorney General, i nɔ de de we di palimɛnt agyumɛnt de de, di sitin, na faynal sayins in de tek, ɔ sɔntin we kɛr go to am. So na da say de, if dɛn gɛt fɔ tink bɔt di kɔnstityushɔn, dɛn gɛt fɔ tink vɛri siriɔsli ɔf udat go tek the powers of a speaker. Bikɔs na lɔ dɛn de tɔk bɔt. Pipul dɛn de agyu tumɔch, especially wit wi yon kɔnstityushɔn, we i kin layebul fɔ intaprit am to difrɛn we. Bikɔs we yu luk at naw aw dɛn de ivin ilɛkt am, dɛn de tɛl yu se tumara naw, mek wi se tumara dɛn go fɔ go vot fɔ di 13th fɔ di Speaker of the House. By right, i fɔ bi 149 seats, ɛn i fɔ bi at least a majority, we na lɛk a two-third. Bɔt dɛn du di math, se da two-third de, di sɛkshɔn 79 of subsection 2, i nid da two-third. Bɔt wetin dɛn du de bak, di kɔnstityushɔn de, dɛn ad de wetin dɛn de kɔl proviso. Dat dis na in de ad, lɛ di tin swit. Bɔt da proviso naw, na in de tɛl yu se if dɛn nɔ mit ɔp da quorum, we na nɔmba, we na according to subsection 89, we yu luk am, i de tɛl yu bɔt one-fourth. One-fourth ɔf da 149 na 37. So aw dɛn go rich pan da proviso de? Dat if tumara da nɔmba we na 149 nɔ de, dat di 50-something members of parliament we nɔ de, bikɔs di MP dɛn ɛn di palimɛnt ɛn di paramount chief dɛn, di nɔmba nɔ go rich. So dɛn gɛt fɔ go into tri votin. Dɛn de vot wan tɛm, dɛn vot tu tɛm, dɛn vot tri tɛm. Wɛl, dɛn de vot nɔto bay dez, bay mɔnt, na di sem de dɛn de du di votin. So yu de aks naw, dɛn de wet fɔ lɛ ɔda pɔsin we let fɔ kam, ɔ dɛn de wet fɔ lɛ ɔda pɔsin du ɔnɔda vot? Na di kwɛstyɔn dat yu go aks, way dɛn de du am di sem de? Are they expecting more numbers or dɛn nɔ de ɛkspɛkt mɔ nɔmbas? Wɛl, wi go se mebi dɛn de ɛkspɛkt nɔmbas bikɔs people might be late. Okay, or people might be sick. Bɔt a op se sɔm man dɛn we go let, dɛn go gɛt an excuse. But here is the point we una de kech se dat 310 de, if dɛn rich am tumara, 1, 2, 3, dɛn nɔ ebul stil gɛt am. Na di tɛm dɛn de go to dis proviso we de gi yu ivin na 37 wans di quorum de. Pop, dɛn dɔn gi di Speaker of the House. So that's the area we dɛn gɛt fɔ de luk, we dɛn tin ya gɛt fɔ kam insay, bikɔs da eria we di man we de rul ɛn gɔvan di eria ɔf da lɔ de, we na di gɔvmɛnt ɛn di legislator, bikɔs in ɛn di executive nɔ gɛt no ɔda we. The executive is run by the ruling party. So dɛn na di prɛsidɛnt. So, bɔt di legislator and members of the parliament, fɔ lɛ i go coordinate dɛn savis dɛn we dɛn go du naw, we dɛn de tray fɔ bring pɔlisi ɔ sɔntin we dɛn go se na sɛnsibul tin, dipɛndin if dɛn de go du am to di pɔblik, bikɔs dɛn de jɔs se, "O, wi dɔn mek dis pɔlisi, bɔt aw wi go muv am fɔwad?" Dat na di kwɛstyɔn. Bɔt dis na in i sɔpoz fɔ de du na palimɛnt, we wi ɛkspɛkt se dis eria we di fawndeshɔn ɔf wi democracy is highly threatened because of that division ɛn bɔku tin dɛn we wi de si. Bɔt aw wi go ebul fɔ amɛnd am? Dat na di kwɛstyɔn. Bɔt di eria ɔf di spika naw, wi onli op se wɛn i kam, i go ebul akt into di eria dɛn we wi de ɛkspɛkt se ɛni dayrɛkshɔn, i na lɛk a manija, i na lɛk a tim manija. Na manejmɛnt i de du insay di palimɛnt. I na rɛfri, na in de du ɔl dis tin we na impashal ɛn i luk gɛt da ɔtɔriti de. Na pɔsin we gɛt ɔtɔriti ɛn i luk, i nɔ de fevɔ nɔbɔdi. Na di fakt usay di lɔ de. Bɔt wi de kwɛstyɔn wisɛf durin sɔm ɔf di prosɛs dɛn, wi de si fizikal akshɔn, aw i de rilet wit sɔm ɔf di pipul dɛn na palimɛnt, satin tin dɛn. So wi kwɛstyɔn am bikɔs dɛn de blem se na APC, na dɛn daylut am. Na fɔ dat in di Gevao nɔ bin ebul fɔ kam bikɔs dɛn daylut am. So ɔl doz eria wi luk am tu. Bɔt wɛn wi lɛf dat, wi go jɔs wan luk kwik, to mi yon pɔynt, di eria ɔf dis dayalɔg we a bin tray fɔ diskɔs, na wan ɔf di impɔtant tin. Bikɔs wɛn yu tɔk ɔf dayalɔg, sɔm de se, "O, wɛl, dayalɔg na sidɔm wi de go beg." Nɔ, na jɔs an eria we una go rizɔlv sɔntin. Ɛn aw una go rizɔlv am? Ɛvribɔdi gɛt fɔ gɛt da agrimɛnt. Bɔt wɛn yu gɛt dayalɔg, se yu na yu wan gren, dat in na dayalɔg. A jɔs fil se a de go dayalɔg. Yu nɔ pul am awt. Na da ɛkstɛnal wan, na in yu de pul. Yu de pul am, na in na bitwin yu ɛn di pɔsin. Una sidɔm na tebul, bring tin dɛn, una ayɛn ɔt, una tɔk, una go bifo. So usay prɔblɛm de, una sɔlv am. Nɔto yu de no se di pɔsin kam tɛl yu se, "Way a de waka, a pas na da bush, na a go mas chuk chuk, i de na mi flɛsh." Dɛn yu se, "Wɛl, bia, lɛ wi rap am, waka go." Bɔt we yu de waka, di chuk chuk na go i de go insay te i go kɔz infɛkshɔn. So dat na stɔp, pul di chuk chuk. If na di wund, yu mɛn am, se, "Bia dis mɛdisin ya," di pɔsin dɔn no se di chuk chuk dɔn kɔmɔt, dɛn di wund go wɛl, una muv go fɔwad. So these are the things we yu de tɔk in a dialogue ɛn we lidaship go de, wɛda na di lidaship, wi de tɔk ɔf lɛjisletɔ we i gɛt pawa, a min di ɛgzɛkyutiv pawa we i gɛt pawa ova ɔl di ɔda tu bɔdi dɛn we na di lɛjisletiv ɛn di ɔda say. So, bɔt wi onli op se wi nɔ go gɛt tin dɛn we dɛn go se dis na simpul we fɔ du sɔntin, bɔt i nɔto di bɛst we fɔ du sɔntin. Bikɔs yu go fɛn di simpul we, lɛ wi go jɔs tray mek it simpul, bɔt i nɔ de kam as di bɛst praktis. So na da wan de wi de ɛkspɛkt se insay di lɛjisleshɔn, insay di kɔnstityushɔn, we dɛn go tray luk intu, wɛda dɛn kam sidɔm fɔ ovarul ɛn tray adjɔst am fɔ lɛ i go wok wit wi yon layfstayl we de mek divɛlɔpmɛnt kam. So these are the point nɔmɔ we mi go want fɔ giv ɔp. A min, sɔri, go giv awt sɔm mi yon kɔntribyushɔn, ɛn lɛ dɛn go no se di lɔ na lɔ. Bɔt di lɔ, wɛn yu intaprit am in a we fɔ fevɔ yu, we nɔto di sivilians dɛn de gɛt mɔ, na fɔ una we de na di kabal. Yu de tɔk ɔf una we de, na di difikɔlti de kam insay. Bikɔs if yu gɛt a pawa witawt rispɔnsibiliti, ɛn na in de apin to the side now of the ruling party, because there are decisions we nɔ go fevɔ at some point, ivin do i nɔ go fevɔ bak di wan dɛn we dɔn kɔmɔt, bikɔs ayda dɛn faynanshal sɛktɔ ɔ dɛn ɔda wok ɔ dɛn dyuti we dɛn gɛt to wi as pipul we dɛn de go riprizɛnt. Bɔt wɛn yu luk ɔf rizɔlvin, fɔ rizɔlv sɔntin, na dayalɔg i min. Bɔt wɛn yu nɔ gɛt da pawa wit rispɔnsibiliti, fɔ lɛ yu go se, oke, i de kɔrɛspɔnd wit wetin a sɔpoz fɔ kam du. di rispɔnsibiliti we a gɛt, da pawa de fɔ kɔrɛspɔnd. Di pawa we fɔ ɛp di pipul dɛn fɔ divɛlɔp. So wɛn da rispɔnsibiliti de, yu we de rul, yu nɔ gɛt am, dɛn yu we di wan fɔ kam insay nɔ gɛt am, dɛn una we de ɔp. So na de yu de si se dɛn yu nɔ de gɛt checks and balance. Di pɔsin go jɔs de du wetin i want. Nɔbɔdi nɔ go kwɛstyɔn am. Dat na di ɔda say ɔf it. So na fɔ dat i fayn fɔ lɛ at list dɛn gɛt dayalɔg. Udat da dayalɔg de, na wetin dɛn gɛt fɔ tɔk de, i go bi very big questionable because looking at numbers we de na palimɛnt, di ɔpozishɔn, dɛn go win di, lɛ wi se dɛn go na kɔt, dɛn go win di judicial war. Lɛ wi min di battle of the judicial, dɛn win am. Lɛ wi assume se dɛn win am. Bɔt wɛn i kam to palimɛnt, dɛn nɔ go ebul fɔ gɛt da political stand. That one is fair enough, looking at ɔl di SO ya, the proportion, our numbers, and however dɛn de go fɔ lɛ dɛn go gɛt disishɔn fɔ go bifo, dɛn nɔ go ebul da wan de. So, bɔt i onli op se nɔmɔ i go bi lɛk a bitter pill. Dɛn go sidɔm de bia fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt de. But in terms of political battle, dɛn nɔ go win am, except if the ruling party go jɔs bikɔm wan we go flexible fɔ opin winda fɔ divɛlɔpmɛnt. Oke, but in terms of judicial, lɛ wi se dɛn ivin go de, dɛn go win am, dɛn go win da batul. Bɔt wɛn i kam insay di pɔlitiks naw, da batul dɛn nɔ go win am. So divɛlɔpmɛnt, i nɔ go wok if na dɛn gɛt pat fɔ ple. Bikɔs wi kin si dɛn pas sɔm ɔf dɛn MDA ɛn ɔda ɔganayzeshɔn we dɛn kin se, "Yu, na yu de ed dis, na yu de ed dis." But it all comes down to pipul dɛn karakta. Na dɛn want lɛ di karakta dɛn chenj na da kɔntri de. Yu we gɛt yu pashɔnaliti, wetin ay fɔ bil, na dɛn wan ya wi want dɛn de pan ɛni eria. If yu na spika, if yu na dis, yu na dis, so yu go ebul fɔ gi awt yu yon kɔntribyushɔn. If wi si di 2 ia, wi mayt kwɛstyɔn se, wɛl, mebi na lɛk i de tray fɔ du we dɛn de se apprenticeship to sɔmbɔdi, wayl di pɔsin de dɔn in ɔda tam, ɔda say, bikɔs di wan dɛn we wi de si so, na dɛn tam ɔf ɔfis dɛn de dɔn. So bay da tam ɔf ɔfis, bikɔs dan de na di ECOWAS, sɔntɛm yu go se, wɛl, lɛ wi ple da gem de. So, bɔt ɔl dis, wi onli op se tins go wok awt, especially fɔ di kɔnstityushɔn ɛn rispɔnsibiliti dɛn we pipul dɛn gɛt fɔ gɛt. But that dialogue is important. Bɔt wetin gɛt fɔ de de na di big kwɛstyɔn. Thanks so much. Let God help our nation. Thank you, sir. Thank you very much, Us Friend. Yeah. Yɛs, Mohammed, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yɛs, a jɔs gɛt a shɔt wan. Di nyuz we wi gɛt tide se Dr. Abass Bundu de kam. Probably i gɛt wan, mi opinion into am is, i probably gɛt an unfinished business fɔ tek kia ɔf, we probably wi ɔl nɔ no. Mebi i wan kam bak fɔ kam rez di mɔni frɔm 500,000 to 100, frɔm 100,000, how much was the money then? From 50,000 to 100,000 dollar. Sɔntɛm na di unfinished business tan de. But moving forward in reality, ɔl dɛn tin ya, Tunis we dɔn bi a representative na di ECOWAS, we dɔn bi a spika de. If yu de si i de kam bak, i de urge fɔ mek i bi a spika na Salon, yu de si ɔl dɛn gay de we dɔn lan so much, dɛn dɔn dedicate dɛnsɛf so much into education, but the only thing we dɛn de lan dɛnsɛf into is politics. I de tɛl yu se they are not productive. It is a fact. If wi de kil wisɛf based on political parties, ɔ if yu se na dis political party go du wɛl pas di ɔda wan, it's only, the only way we yu de gɛt most of di pipul we de gɛt dɛn choices dɛn de, yu go only luk at am se yu lɛk certain pipul dɛn in wan political party, yu nɔ lɛk di ɔda wan dɛn. Bikɔs year in, year out, yu de si se dɛn gay de dɔn lan so much, but they are not productive. Di only say we dɛn go align dɛnsɛf is into politics. So yu de si how sorrowful the whole situation is. Naw wi gɛt di almighty president we i bi se rayt naw, wɛda i chuz fɔ mek i gɛt mɔni ɔ fɔ mek i gɛt a job, he's gonna make it. So it's a very, very sad situation fɔ wi kɔntri. Ɛn i kam bak to APC, lɛk wetin yu de tɔk, if ivin na jok ɔ nɔto jok, fɔ APC, di stand we dɛn dɔn tek as a big political party, if dɛn grap tumara, dɛn go fɔ go du swearing in, ɛn dɛn dɛn kɔmɔt de, they will be the greatest jokers of all time. Nɔbɔdi nɔ go tek dɛn siriɔs. Ɛn i go bi lɛk se yu de put nel na di kɔfin fɔ di political party, fɔ mek dɛn no se they are so greedy and selfish within themselves. Ɛn dɛn nɔ de du am fɔ pɔsin, dɛn de du am fɔ dɛnsɛf, bikɔs yu de si di explanation we di Param de ɛksplen ɛn ɔl di pipul dɛn we de kam na TV, di onli tin we dɛn de strɛs ɔn, dɛn nɔ de strɛs se, siriɔsli, una kam into di palimɛnt, lɛ wi kam fɔ kam muv fɔwɔd dis kɔntri. Dɛn de tɛl yu se di ɛksplaneshɔn de kam over and over again. If dɛn nɔ kam na palimɛnt, dɛn de lɔs dɛn pɛnshɔn. If dɛn nɔ kam na palimɛnt, dɛn de lɔs dɛn pɛnshɔn. It's all about the pension. That tells you whatever dɛn gay de de du, they have nothing to offer na dis kɔntri. The only way, the only source of revenue we de na di kɔntri is governance. Di onli we we dɛn go ebul sɔvayv into is politics. Naw, APC gɛt fɔ wet fɔ di nɛks 10 years. What is going to happen with them? Mebi di pati nɔ go ivin gɛt mɔni fɔ mek dɛn du satin tin dɛn at the end of the day. So, egen, mi onli pɔynt we a de mek, way dis gay dɛn nɔ go ebul luk at dɛnsɛf, dɛn se, "Let me be productive and think another thing different rather than politics." Bɔt if Abass Bundu kam into pɔlitiks, yu si, dis gay, afta we i fel into airline, ɛn Alpha Khan, in airline biznɛs fel, ɛn dɛn i kam into pɔlitiks. Yu si, te tide, i de ɔmbul insɛf into pipul dɛn, i de dans na strit. Yu de luk at am, it is very, very sad. And looking at am at age over 70 years, if yu nɔ ebul du am, na naw yu go kam gɛt an aydia frɔm Alpha Khan dɛn ɛn Dr. Abass Bundu dɛn. We Dr. Abass Bundu, he has a reputation of even selling, when i bin in a position, he was selling Salon passports. And these are the people that are recycling day in, day out. So a nɔ no which side dɛn gɛt, wetin wi go gɛt out of them. But anyway, a jɔs wan mek di pɔynt se politicians, they are just into it for the money. And they cannot even do it for themselves unless they go into governance, bikɔs na in na di big kek we dɛn ɔl go kɔt ova. So I rest my case. I thank you very much, my brother. Tumara na a vɛri big de. Wi de luk fɔwɔd fɔ si ɛn si ɛgzaktli wetin gɛt fɔ apin ɛn aw i gɛt fɔ go ɛn aw wi de, bikɔs yu no se wi kɔntri, wi sabi fɔ rayt istri. Wi gɛt the greatest history of anything. So may God help we all. Thank you very much. Thank you very much, Mohammed. Oke, se tɛnks to ɔlman we dɔn kɔl. A tink se wi yɛri, bikɔs wi no se wi wan lɛf ya, so dat wi go kam ya bak tumara. E! A se wi rɛdi fɔ kaya, fɔ si Alfredo in tim, if Bangu gɛt fɔ go. Bɔt wi dɔn dɔn fɔ tide. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Salon. Salon. Sikst palimɛnt de sidɔm tumara. APC, una jɔs wan go tek oth, dɛn una kɔmɔt bak na do. So at least da wɔd we, yu no, in paran tɔk, i nɔ go wan kayn we bɛt una. Ɔ if una dɔn tɔk se una nɔ miks. Una nɔ miks tide, una nɔ miks tumara. Ɔ una nɔ miks tide, bɔt una miks tumara. Uswan? Wi de abawt fɔ fɛn awt. Wi de abawt. Bikɔs a tink a gɛt fɔ drink Commando, Red Bull. Wetin a gɛt fɔ drink? So, bikɔs a nɔ wan wink yay sɛf. A nɔ wan wink yay. Polis. Nɔ, polis nɔ gɛt fɔ de tumara. Bikɔs yu no se na di polis dɛn, na dɛn kin kam insay di wɛl. A nɔ tink se polis de de tumara. A nɔ lɔs Zubairu. I greet you. Tumara na de. Yɛs. Da MP we bin de praktis, a de wach yu. Ɛ, kam si yu. Dɔn praktis nɔf. Yu se yu can't wait for debate. Wi dɔn yɛri. Udat, sɔri se dɛn de mobilize demonstration. Udat de mobilize demonstration? APC. APC de go demonstrate. Aw APC go go demonstrate usay dɛn se dɛn nɔ wan miks? Ɛn? Ee. Izatolu Bangria se, wɛl, di ogyon, i kin it sɔm, di mit, bɔt di sup i nɔ fɔ drink am. So APC de demonstrate. Fɔ wetin? Uman se de kip ɔf. Ɔlrayt. Anyway, American Embassy dɔn tɔk. O, dɛn de demonstrate na di States. Na America na ya. O, oke. Oke. A fil se na palimɛnt o. Oke. Ɔlrayt, so de. Anyway, Ahmed, wi dɔn kɔmɔt ya o. We yu? Yu nɔ no se wi dɔn kɔmɔt ya? A nɔ no. Wɛl, mek am kwik, nɔ, kwik wan, lɛ wi kɔmɔt ya. Yeah, yeah. Okay, thank you very much, Triple A. Thank you. Yeah. With regards to the parliament, you know, sitting, as dɛn se tomorrow, a nɔ fil se di opposition party gɛt fɔ de de actually, bikɔs as a mek fɔ ɔndastand se dɛn ivin kɔl am tide, dɛn kɔl a mitin within themselves and dɛn ɔl mit ɛn dɛn stil, a tink se, emphasize on the point that dɛn nɔ gɛt fɔ tek pat. Yu no, na a sad situation actually, yu no. Wɛl, wi si wetin gɛt fɔ go ɔn. Wi si wetin di stakeholders dɛn gɛt. But by and large, wi ɔl wach ɛn si aw di ilɛkshɔn tek ples ɛn wetin apin, yu no, very unprecedented actually. So the right thing actually gɛt fɔ be done. Yu si, na sɔm ɔf wi jɔs want di strit, di pipul dɛn, mek di pipul dɛn gɛt, yu no, access the freedom. And the majority of the people dɛn, mek dɛn bi fri. At least mek dɛn gɛt a we fɔ, yu no, fɔ exercise dɛn rights as a normal gɔvmɛnt, lɛk we sɔm ɔf wi de ɛnjɔy dɛn bɛnifit dɛn de. Yu no, na dat. Actually, based on, like, the protest you talk about, yes, wi gɛt a protest actually in London. This is not about APC or SLPP or any other party. Yu no, wi jɔs luk at wetin exactly apin ɛn wetin all other observers and local observers, international observers kɔndɛm, ɛn wi si. So based on that fact, na dat mek kɔl di protest in London, ɛn dat go bi Monday the 17th. Of course, wi gɛt usay dɛn de converge na Elephant and Castle ɛn rayt to the, you know, the British Parliament, you know, ɛn jɔs deliver lɛta based on the election ɛn wetin tek ples. So dat gɛt fɔ rayt. So a jɔs want fɔ emphasize dat, ɛn ɛvribɔdi we de lisin, we de na England na ya, on Monday the 17th, dat go bi di de ɔf dat very protest. Ɛn wi nɔ de protɛst fɔ APC. Sɔm ɔf wi nɔ bilɔng to, we are not party card carrier. Wi jɔs want fɔ du am fɔ di kɔntri ɛn si di needful ɛn wetin gɛt fɔ bi di outcome. So na dat. Thank you very much, brother. Thank you for giving this time. Ɔlrayt. Ahmed de pe fɔ dis. Fɔ kam advatayz na ya. Bɔt protɛst. Naw, wetin na di difrɛns bitwin protɛst ɛn dɛmɔnstreshɔn? Ɛn? Protɛst ɛn dɛmɔnstreshɔn. Wi dɔn kɔmɔt ya o. We a si una de kam kam so. Lɛ nɔbɔdi nɔ kɔl egen o. Wi dɔn kɔmɔt ya. Wi dɔn kɔmɔt ya, bɔt Concern, mek am kwik naw, 3 minit. Ɛ? Yɛ, yu de layv, mek am kwik, 3 minit. Bɔt di sawnd fa o. Oke, oke. Ɛlo, a klia? Yɛs. Oh, thank you so much for the program today and all the contributors dɛm we dɔn kam ɛn mek dɛn yon contribution. And all your analysis and all the other contributors dɛm, ɔlman mek dɛn yon desire, wish, ɛn dɛn op se di kɔntri go muv ɔn. Ɛn a biliv se di prɔblɛm we wi gɛt na Sierra Leone na bitwin. Ɛlo? Yɛ, di prɔblɛm we wi gɛt, a biliv se na di standoff between the former president and the current president. Na dat na di mejɔ prɔblɛm na dis kɔntri, wetin di kɔntri de fes. Mek nɔbɔdi nɔ ɛzitet fɔ se dat. Bikɔs when the era of EBK bin de, there is a bit of coordination between him and the current president, we na Bio, ɛn wi fɛn ɔt se di kɔntri bin de rɔn very smoothly without major issues dɛm. So di standoff bitwin dɛn tu pipul ya na in dɔn stiful di kɔntri. Ɛn wi op se dɛn go si rizin ɛn luk at di kɔnsikwɛns we dat gɛt on the masses. Bikɔs a kɔntri we nɔ stebul, i nɔ go thrive economically. Ivin if i gɛt di potential fɔ thrive, ɛn Sierra Leone gɛt di potential fɔ thrive. Di onli dat di politicians dɛn actions dɛm na in de mek di economy nɔ de thrive. Wi gɛt di natural resources, wi gɛt one of the most beautiful beaches dɛm na di wɔl. Wi gɛt a lot of things, ɛn naw pipul dɔn bikɔm attracted fɔ kam wit industries and manufacturing skills dɛm to the country and the people of Sierra Leone. So wi dɔn de si a change in direction wherein wi gɛt investors dɛm naw we de kam na di grɔn ɛn construct structures dɛm we de impact knowledge on the locals dɛm fɔ ebul yuz dɛn knowledge, fɔ tap into dɛn knowledge and potential fɔ ebul produce goods and services. Ɛn we dat nɔ apin, di kɔntri go ɔlwez strɔgul economically. Ɛn dat we pipul dɛn ɔlwez kin kɔmpia Sierra Leone ɛn Guinea. A dɔn liv na Guinea fɔ 6 years as a refugee, ɛn a wok de as a sculpturer. A no wetin i min, di skil dɛm we Guineans dɛm gɛt in the youth, i nɔ kɔmpia to Sierra Leone. When you go to Guinea, you see the amount of carpentry job we pipul de du. You look at agriculture, the amount of products dɛm we de na di makit. Year in, year out, yu de si salad, yu de si cucumber, yu de si pear, yu de si mango. I nɔ de shɔtin fɔ se na dray sizin ɔ na ren sizin. So we pipul kin kɔmpia dɛn tu kɔntri dɛn de, na basic economics 101. We a kɔntri nɔ de export, yu ɔlwez de import mɔ dan aw yu de export. Nɔ ɛkspɛkt yu currency fɔ gɛt strɛnt. Yu nɔ go ɛva ɛkspɛkt dat. Yu nɔ go gɛt strɛnt. Na basic economy, ɛn di politician dɛn no da wan de. Sierra Leone, wi nɔ de manufacture natin. Wi nɔ de export that much things dɛm awt. Na onli raw materials wi de export. Ɛn di import we wi de import is so much, di basic tin dɛm ɔl na importation. Basic rice, yabas, oil, ɔl na importation. So if actually di tu lida dɛm siriɔs, dɛn fɔ kam togɛda ɛn luk di strɔgul we di masses dɛn de strɔgul. This is not about the two political parties. It's about the two leaders have to sit down and come honestly and resolve the issues dɛm we dɛn gɛt. Yu no, too much of ego nɔ de sɔlv issue. Dɛn ɔl fɔ drɔp dɔŋ di ego for the sake of the masses and come and save this nation. Sierra Leone na a kɔntri we dɔn attract investors dɛm fɔ go na di grɔn ɛn du local manufacturing. Mek ɛni gɔvmɛnt nɔ luk at dat tin go away. Na dat na mi yon pozishɔn. Ɛn egen, wetin da ɔda spika tɔk las tɔk, i mek sɛns because there are people in Sierra Leone, out of politics, their life is useless. You can't tell me se afta pɔlitiks, yu nɔ gɛt ɛni ɔda tin egen fɔ du. You can't invest in manufacturing. You can't invest in agriculture. You can't invest in importation and create job for pipul dɛm or own a shop. For goodness sake, ɔl di prɔblɛm we wi de fes na Sierra Leone is we pipul go into politics, dɛn si am se out of politics, dɛn layf dɔn finish. Ɛn i rɔng. Lɛ wi tek ɛgzampul lɛk Kenya. Dɛn kɔntri dɛn de, yu gɛt pipul dɛm afta pɔlitiks, dɛn gɛt agricultural farms dɛm. Dɛn gɛt investments dɛm we dɛn de du. Look at Donald Trump. I gɛt in program dɛm, pikin dɛm, dɛn gɛt investments dɛm, dɛn gɛt businesses dɛm we dɛn de du. Bɔt wi politicians dɛm, dɛn oke dɔn gɛt di biggest mɔni out of politics naw. Aw dɛn kin rɔn dray, na in mi nɔ de ɔndastand, within the shortest period of time. Ɛn de create problems fɔ di kɔntri. Duya, wi de beg di politician dɛm, udat dɔn kɔmɔt out of politics, yu dɔn gɛt smɔl tin, tray ɛn kam wit smɔl industry, lɛk na poultry yu go du, we de hatch 5,000 egg per day or per 24 days, we de du artificial hatching wit di machines dɛm. Duya, dat go bi better off. Bɔt pipul stay in politics, out of politics, dɛn want bak fɔ kam, dɛn kɔmɔt bak, dɛn want bak fɔ kam. Afta dat, dɛn nɔ gɛt no layf. Na dat di kɔntri de strɔgul wit. Pipul dɛm fɔ luk at layf, se afta pɔlitiks, lɛ a go du sɔmtin ɛls difrɛn. Let me go into agriculture, let me import and gi mi wɛf biznɛs ɛn fɔ du shɔp, fɔ rɔn China ɛn bak. But these people are not doing anything. Politics after politics, na just the same nonsense. Na dat nɔmɔ. Thanks. All right, thank you, Concerned Sierra Leonean. Oke, wi dɔn dɔn. Wi de bak tumara for the first sitting and the swearing in of the Speaker and the members of Parliament. Tɛnki fɔ de ya wit wi te usay wi dɔn rich to ya. Gasimu, i se we had called this protest just after the election result from APC members in the UK and America. I'm surprised why people are saying it is not a political protest. Okay. Tata.